And dem gwaan and dem gwaan, and when Nuffy call mi and call, and I seh, mi Nuffy call. We reach out and seh, tell Queenie seh if she nuh accept di show, can't. She accept. It's a big opportunity fi her. Mi a somebody pickney. And not because dem nah get involved. It's true. And dem fi gweh too. Unu fi gweh too. Unu sit down. Involved in a. Enough is enough. It's not lie. Of course not. A nuh lie mi a tell. Yuh understand mi? Mi a one just like a buckle and through mi awful and terrible. Now that's why mi get so much disrespect, 'cause mi nuh have nobody a defend mi, so dem can come ghost pon it. Yuh nuh understand weh mi a seh to yuh? 'Cause everybody love mi, 'cause mi orthodox, but mi heart still hurt mi though. Yuh understand mi? Mi still walk and feel some type of way though. Mi a nuh nothing. When mi think mi was this smart, nice lady, yuh know, mi a seh, what? So mi a seh, a good thing yuh a hot girl. I remember when Rochelle, mi seh, "Mommy, how yuh feel?" And mi seh, "Yuh know mi a hot girl, lass." That's out of everything, Mommy, and that yuh seh, yuh feel. Imagine, just mi as a humorous, natural flow person. Mi try fi use things inna life. Alright, mi hear somebody a seh mi fi stop bless up, tell him, seh God go wid him and stop pray fi him. And I said, no. That mek mi feel peaceful. Instead, I get back evil. I don't like that. Fi I get back evil, tit for tat. So instead of mi get back evil, mi seh, God go wid him, God guide him, forgive him, him don't know not what him done. Mi nuh perfect. But that nuh mean to seh mi deserve weh everybody a laugh after mi seh mi, nobody deserve that. So one side just all side, so it nuh go so. Di two side a two. So di two a wi fi get reprimand. Yuh understand? In one sense. Well, mi a tell yuh, God is great and able to. But royal crazies, yuh see mi true royal liar crazy, dem, mi fine. Mi peaceful, as cantankerous as mi is. I am peaceful. And that's magic. Hear mi? Mi inna hospital, yuh know. All that when mi hear dem a talk, mi a seh, mi woulda just a thump up dem gyal. That's why di wickedness nuh done. Di way how mi vulgar and loud and awful and seh hospital throw mi down and mi in deh a bawl and try mi traumatize over mi face and a look all deh. All everybody can mek it alright. And mi feel it. And unu mock mi. Laugh. Mi shouldn't talk. And through mi talk. All a unu can mock mi. Throw it inna mi face. I mean, and it sound good, yes. And then kick her on, yes. Yeah, nah. Yes, and it sweet di whole a unu. But mi lie down inna di hospital. When dem a try find her, around 10 time dem a, mi nah exaggerate. Around 10 different time when mi come out hospital, it a swell mi hand tender. And mi sit down and seh mi shoulda talk. Mi shoulda wrap it up like one mommy. And through mi talk like, and I wrap it up like one mommy. Unu waan mock mi wid it. And tell mi seh mi fi shut up and it's alright. Because when mi inna di hospital and I go through all pain deh, mi did fi mommy it, and through mi nuh mommy it, unu can pammy mi out. I tell unu. Frog seh, what is joke to you is dead to you. And so mi be proud of myself. Mi tell unu, before mi mek unu drive mi mad, mi nyam unu round, nyam mi, nyam him. Mi nah talk wid water inna mi eye. Mi can count over 50 people weh sit down. Look, leave that damn kind down the road. Yeah. You're gonna be back when I'm finished. phone mi and discriminate mi. Dem discriminate mi and seh things bout mi weh mi nuh know. Weh unu nuh know. And tek it fi entertainment. And then a seh to mi terrible, mi deserve. Mi nuh trouble nobody, mi deserve, mi defend myself. Every time the awful disgustingness come out of myself, mi defend. Yuh never see nothing a gwaan inna di world and mi tek it up pon mi head and come pon internet come talk bout it. A myself, mi always a cuss a defend. A week nuh pass and 10 somebody nuh sit down and a tear mi down. And mi still a smile and a jump and a be merry. But mi spiritual God mek mi anointed. But unu run with the most disrespectful things dem with mi. I will do some beautiful song. Mi just run with it. Understand? Very few. But to the fan base dem have, nuff fan dem a support mi music. And obsessed with mi disgrace. Truth. 'Cause of 95% of disgrace. So unu have to be obsessed with mine. If yuh ever hear some people at the quarters, but who have the guts and the courage to speak without being humiliating? People a go always be people, yuh hear mi? A life a go always be challenge. Yuh deh wid gyal a problem, yuh deh wid man a problem. Yuh deh wid yuh daughter a problem, yuh deh wid yuh mother a problem, yuh deh wid yuh son a problem, yuh deh wid yuh problem never bloodclaat done. So now shut the fuck up. Shut the fuck up and sit unu ass down. And know seh life is pain. No pain, no gain. Pain, pain, pain. Mi feel pain, yuh feel pain. Nuff a unu a talk and a write and inna pain. Heart pain, head pain, foot pain, family pain, cousin pain, niece pain, auntie pain. Food pain, money pain, bill pain, broke heart pain, pussy pain, cocky pain. Pain. It's a fact. Mi the only girl weh feel pain and get mocked down. Fool. A confident mi have. 'Cause mi know mi bold and beautiful and mi have presentation. Put mi pon any debate, any function. Master it. And nuff a unu inna professional grounds and unu nuh have no personality. Trust mi. Loving, authentic, attention, caring. Anywhere mi go, nice. Naturally. So if mi only inna a function right now, and tell unu seh unu aristocrat and a white collar and Queen all shoplifter and Queen one dirty woman weh deh pon internet a skin out. But beat unu dirty bloodclaat fi six with intelligence, 'cause I've got that. Don't mind the lisp when mi words stutter and mi nuh pronounce dem properly. Serious wid tell unu. Unu can I'm a use and buss mi. And nuh one come tell mi seh mi nuh fi be awful. A nuh unu buss mi. A nuh unu inspire mi brains. A God mek mi assist up mi brains. Seh mi pussy clean, seh mi pussy fat. Oh, Queen, too vulgar. How much man sing bout pussy? A man nuh have bloodclaat pussy and nuh sing it. Unu dirty conniving bloodclaat, yuh know. Woman a di biggest enemy. Not enemy. What damn word name? Excuse me. Calm down, Queenie. Woman a woman biggest enemy. Hear me? I'm listening. Yeah, well, like, a long time I like you still, you know. Oh, I like it. I think I And although yuh see mi a write mi ting, mi still a rate him, man. But mi know, yo, hear mi a seh, man. Let go a likkle waste bwoy dem, man. Yuh nuh need fi talk bout dem, man. Yuh nuh business bout weh him a come and seh pon internet. Yuh see mi a seh? Yuh have other tings fi worry bout and worry bout yuh get yuhself together and dem ting deh. Yuh see mi a seh? Right, listen, darling, darling. Hello, hello, sir. Morning. How yuh, how are you? Yeah, the States for there, yuh see mi a seh? Love up the queen. Yuh can't, listen. Yuh can't tell a one nothing fi worry bout, baby. Nature, natural life. No, man. Speak about the queen. Hello. Can you speak about me? Yeah, yuh man, talk bout it. Let go dem bwoy. Mi a come up, mi a come a England next month. Waan link up wid yuh, yuh know. Yeah. Well, big man. Dat fi mek happen. Mi waan mek it happen, yuh know. Yuh waan mek mi tap? Yeah. What? Yeah, tings, yeah, tings a go on wid yuh, yuh know. What you just said? Yeah, tings a go on wid yuh, yuh know, mama. But weh yuh go on wid? Mi nuh know weh yuh go on, so mi can't study. So mek mi know weh yuh go on wid, like how yuh know a beer.